اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. Вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког а Дала Шен дуьхьа бойла, кханенчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла. Вай кху чохь гулдарх терра кханенчу къематдийнахь Фирдовс ялсамани чохь гулдойла. وما ذلك على الله بعزيز. Вай хӀокху жайна тӀехь рогӀехь долуш долу доӀа 217-гӀа ду. ХӀокху доӀехь боху Элчано, صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق. Я АллахӀ, со хьоьца ларло-кх, ларве ахь ша. Стенах ларве боху Делан Элчано? Массо а вон гӀиллакхах ларве ахь ша боху. والأعمال, массо а вон Ӏамалх ларве ахь ша, والأهواء, дегӀан лаамна тӀаьхьавазарх ларве ахь ша аьлла. Доцца доӀа ду хӀара. اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء аьлла. Мункарат, мункар бохург хӀун ду аьлча, уггар хьалха: المنكر كل فعل تتفق في استقباحه العقول боху. Муьлхха а Дела реза воцуш долу хӀумаш ду иза уггар хьалха. Адамийн хьекъале дилличий, адаман ирча хетар долуш долу хӀума, цунах мункар олу, муьлхха а адамийн. وتحكم بقبحه الشريعة, шарӀо и хӀума вон хӀума ду-кх аьлла, хьукам дина, кхел йина хӀума ду иза, мункар бохуш дерг. Бусалба стага генахь латта дезаш хӀумашах хӀума ду-кх иза. الأهواء, الهوى дегӀан лаам бу, дегӀан марзо ю. هي الزيغ والانهماك في الشبهات والشهوات. الزيغ цхьа нийса новкъа тӀера дӀатилла валар ду. И дегӀан лаамна тӀаьхьаваьлларг нийса новкъа тӀера дӀатиллина хуьлуш ву иза. والانهماك боху хьо цхьана хӀуманна чу вахар ду, хьо кӀорге вахар ду иза. Стен кӀорге вахар ду аьлча, шубухаташна, шахаваташна. Вай я шубухат, шахават, шо хутбангахь дуккха йийца мийцина хӀокху чохь, делахь вай хӀокху Ӏаделлина хьахор иза, шубхат бохург хӀун ду, шахават дегӀан лаам бу, дегӀан марзо ю хьо. Хьайна Дала бохург Ӏаддитина, хьайна луучунна тӀаьхьавалар ду-кх иза, Дала бохучунна дуьхьал и далахь. Амма шубхӀа хьуна цхьа нийса ду моьттуш, нийса доцуш долуш долу хӀума ду иза. الأدواء, جمع داء, داء бохучунна جمع ду иза, جمع дукхаллин терахь ду, داء цамгар ю. Дуккха а цамгарш боху гӀуллакх тӀаккха. وهو السقم أو السقم والمرض. Иза цамгар ю хьуна боху цо. ДегӀан цамгар ялахь, деган цамгар ялахь. ХӀинца иза хьадисан шархь деш боху хӀокху жайна яздинчо: اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق аьлча, я АллахӀ, ай сан Дела, أجرني من الأخلاق السيئة, массо а вочу гӀиллакхан, Дела реза воцуш долуш долу гӀиллакхан гена ваккха ахь ша, мелла хаза долуш долу гӀиллакхех хилийта ахь ша, التي ينكرها العباد, муьлхха а Делан лайна, адаманна хаза хетар доцуш долуш долу хӀуманна гена ваккха ахь ша. كالحقد, حقد даг чохь йолуш йолу хьагӀий, кхечунца болуш болу цабезаммий, والحسد, иза хьагӀ ю. Цхьана кхечуьнгара хӀума дӀадала лаар, кхечун ниӀмат дӀадала лаар. والكبر, كبر куралла ю, والبخل бӀаьрмсигалла ю, والجبن кхоьруш хилар писалла ю, وسوء اللسان мотт гӀо лелабар, السب, я цхьана наха луьйш хилийра, والشتم, иза лер ду, والقذف, нахана доцург кхоллар, والتعدي بالجوارح, цхьана дозанна дехьа а ваьлла, нахана хӀумаш дийцар, я хӀума тохар, بالضرب بالجوارح аьлча, меженашца цхьа бехк боцучунна ахь тохар, куьйгаца тохийлахь, я когаца тохийлахь, уьш ша дерриге منكرات الأخلاق ду, أي الأخلاق المنكرة, АллахӀ Далла ца дезаш хӀумаш ду уьш. Дела реза воцуш хӀуманаш ду уьш, вон гӀиллакхашах вон гӀиллакхаш ду уьш. Дала лардойла вай царах. Цул совнах سبب لجلب كل شر, массо а вон хӀуманна хьо вуьгур волуш долу бахьана ду иза, ودفع كل خير, массо а дика хӀума хьоьх дӀатоттур долу бахьанашах бахьана ду иза. والأعمال аьлча, منكرات الأخلاق والأعمال аьлла, Ӏамал, Ӏамал ю, еш йолу Ӏамал вай цунах Ӏамал олу. أي أعوذ بالله من الأعمال السيئة, вочу Ӏамалх ларве ахь ша аьлла доьху цо. كالقتل والزنا وشرب الخمر والسرقة والبطش والتعدي والظلم بغير حق وغير ذلك аьлла хӀокхо. КӀезиг дагардина хӀокхо вер, цхьаъ, Дала лардойла вай. Дала хьарам дина долуш долу цхьацца дегӀан марзонаш эцар, وشرب الخمر, къаркъа малар, والسرقة, хӀума лачкъор, والبطش, хьайн ницкъ цхьа гӀийлачунна тӀехь гучубаккха гӀертар, Дала хӀиттина долу дозанаш шайна хьо дехьавелар, нахана цхьа зулам дар, цхьа бакъо йоцуш ахь хӀумаш леладар, и ша дерриге أعمال منكرة ду. Дела реза воцуш йолуш йолу Ӏамалш ю уьш, ицу хӀумашах ларве ахь ша аьлла доьхуш ву Делан Элча, صلى الله عليه وسلم. أما الأهواء جمع هوى, хӀава бохучун жамӀ ду иза, жамӀ ма юха ма аллара, дукхаллин терахь ду. ЖамӀ боху, множественное число ду. ХӀава единственное число ду. ДегӀан лаам бу и, дегӀан марзо ю иза. Уьш дуккха хуьлу, ахӀваъ хуьлу иза дуккха хилча. وهو هوى النفس боху цо, хьан дегӀан лаам бу иза, وميلها إلى المستلذات. Цхьа хьайн марзонаш тӀаьхьа а ваьлла, нийса новкъа тӀера дӀа а тевжина, والانهماك في الشهوات الباطلة أو الشبهات، الشهوات الباطلة. Инхимак, цхьа чуволлар ду элира вай, хьо кӀорге вахар. Гуттара бакъо йицйина. والاستعاذة كذلك من الزيغ والضلالات الفاسدة في الاعتقادات боху хӀокхо. ИӀтикъад хьан дега тешам бу. И дега тешам нийса хуьлу, нийса боцуш хуьлу. Дала массеран дега тешамаш нийса бойла вай. И нийса боцуш болу дега тешамах, убеждение олу цунах оьрсийн маттара аьлча, иза нийса йоцучуьра убеждениех ларве ахь ша, тилаваларх ларве ахь ша бохург юкъадоху хӀокхе, хӀава аьлча. أما الشبهات فإن الشر كل الشر боху, массо а гӀо, أن يكون الهوى يصير صاحبه باتباعه كالعابد له، أي шахаваташ. Цхьа дегӀан марзо тӀаьхьаваьлларг, иза хӀуманна Ӏибадат деш санна хуьлуш ву боху цо. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала: «أفرأيت من اتخذ إلهه هواه» боху Къуръан чохь. Иза Суратул Джасият чохь аьлла ду. «أفرأيت», хьуна ца гина ткъа? «أفرأيت» аьлла хӀара санна хаттар Къуръан чохь деанехь, и цхьа гуттар а инзаре доккха хӀума вай само ян езаш хӀума хилар гойту цо, хӀокху кепара хаттаро Къуръан чохь деача. «أفرأيت», хьуна ца гина ткъа, «من اتخذ إلهه هواه», шен дегӀан лаамашах шен Дела винарш ца гина хьуна боху цо. Дела муха хуьлу цунах аьлча, хьоьга АллахӀ Дала бохуш цхьа хӀума а долуш, и АллахӀ Дала бохург дӀа а теттина, хьайн дегӀан лаамо ахь бохург деш хилча, и Дала бохург охьа а теттина, важа хьаладоккхуш хьо, тӀаккха цунах Дела винарг хуьлу хьо. Вай я АллахӀ Далла Ӏибадат деш ду, я шайтӀан Ӏибадат деш ду дуьнен чохь. И шайтӀан Ӏибадат юкъадар дохуш ду хьан дегӀан лаам а. والأدواء бохург, адваъ, жамӀ даъ, даъ бохучун жамӀ ду элира вай, هو المرض, цамгар ю иза. والمعنى, хӀун маьӀна хуьлу цуьнан аьлча, أعوذ بك من منكرات الأسقام. Субботехь дийцина долуш долу доӀанах тера ду хӀун меттехь дерг. والأمراض الخطيرة, цхьа кхераме йолуш йолу цамгаршах ларве ахь ша. مثل الجذام, вай йийцина йолуш йолу ун, والبرص, и дегӀаца йолуш йолу цамгар, والسل, туберкулёз, والسرطان, рак, и санна йолуш йолу гӀо цамгаршах ларве ахь ша, وغير ذلك، فهذه كلها, и ша дерриге вай дагардинарш, بوائق الدهر боху цо. Хьан дахарехь хуьлуш долу сингаттамаш бу хьуна ша берриге боху цо. وإنما استعاذ صلى الله عليه وسلم, Делан Элча ларвелла, من هذه الأربع المنكرات, иза деа хӀуманах ларве хӀунда аьлла, لأن ابن آدم, адам ма, لا ينفك منها في تقلبه في ليله ونهاره. Цунах къаьсташ хӀумаш дац уьш. Даимана вай дахарехь вайна тӀехӀитталуш хӀумаш ду уьш. Цундела Делан Элча ларвелла. ШубхӀа, шубхӀа, вай цунах лаьцна Дала мукъалахь цхьа къаьсттина цхьа урок йина юьйцур ю, шубхӀа бохург, الشبهات حول الإسلام, дин дуьхьал юкъадаьхна долуш долу, нийса доцуш, нийса ду моьттуш хӀумнаш ду уьш, сомнительный хӀумнаш, измышление, сомнение олу цунах оьрсийн маттахь. И маца хуьлуш ю? Цхьа къаӀида ю-кх цуьнан, цхьа правило ю-кх цуьнан, цхьа ша-ша хила дезаш долу хӀума ахь цхьана метте тохар, цхьанне хила дезаш ду ахь дӀасакъастадар. Ицу хенахь бен шубхӀат хуьлуш яц. Ицу хенан чохь бен адам галдолуш да дац. Цундела и шубхӀат дӀа муха яккха еза? И цо дӀасакъастийна долуш долу хӀума вовшах тохар, цо цхьаьна тоьхна долуш долу хӀума дӀасадаккхар бен дӀайолуш яц и шубхӀат. Ицу къаӀида и бехкам ма, онда бехкам, коьрта бехкам бу иза, вайн хаа безаш, делахь а иза цуьнан цхьа отдельный урок вай ца йича, вайга тахана дийцалур доцуш. Дала диканца бекхам бойла.